Kia orana tātou kātoatoa i te aroa maʻata o te Atua, tūrou ki tā tātou kura nō runga i te maki COVID-19 nō teia epetoma. Ki a tātou e te iti tangata, noātu ē tei roto rāi tātou i te tūranga ʻakateretereʻanga rua, ka anoanoʻia tātou kia pāruru ʻua rāi tātou mei teia maki. Kua ʻakakite ʻoki te Prime Minister ē, ia tātou i roto i te tūranga ʻakateretere kātoatoa o te rāʻui, kia vai ʻua rāi tā tātou rāvenga pāruru ia tātou rāi. Ko te ʻapinga mei te rave ʻua atuʻanga rāi i te kiritiʻanga e te tāmatamataʻanga i te tōpata kōpapa o te tangata. Te rua, āruʻanga i te ʻaereʻanga o tei tūʻia e teia maki. Toru, kua mātau tātou i te ʻakakōtingaʻanga mamao, kia āru rāi tātou. ʻĀ, me mānga maki tōʻou, noʻo ki te kāinga. Rima, tāmā ʻua rāi i tō kōtou rima. Ono, kia pakari ʻua rāi te ʻakateretereʻanga i kō i te au ngāʻi ʻakatōʻanga paʻirere, nō te ārai atu i teia maki kia kāre e tae atu ki roto i tō tātou pātireia. Ko teia tō tātou kura ʻopenga nō teia tuātau, e te ʻirinaki nei mātou ē ka ʻāravei ʻakaʻōu tātou ā teia tuātau ki mua, i raro ake rā ʻoki i tētaʻi tūranga mataora ake. I teia nei ka ʻaere atu tātou ka ʻākarakara i te au ʻangaʻanga tei tupu i tō tātou ʻāʻaeremaiʻanga nā roto i teia rāʻui. Kia ʻakameitakiʻia te Atua mana maʻata nō tāna aratakiʻanga mai ia tātou e te pāruruʻanga ia tātou mei teia maki e tae mai ki teia rā. Kia orana tātou i te aroa rānuinui o tō tātou Atua ko Iesu Mesia. Ngā tuānga e toru tei mātauʻia e tātou, kia orana kōtou kātoatoa. Kua ʻiki mai au i tō tātou ʻīrava ei ʻakamāroiroi ia tātou i teia tuātau tūmatatenga nō teia maki ko te COVID-19. Isaia i te pene 40, ʻīrava 29, te ʻōronga nei ʻaia i te māroiroi nō tei paruparu, kia ʻakameitakiʻia te Atua. ʻIrinaki atu nei au ē te mataora mai ra kōtou i te topaʻanga te alert level ki te nūmera 2. Inārā, te vai nei tētaʻi pae, kāre rātou e meitaki ana i roto i tō rātou oraʻanga. Pēnei kua ngere rātou, kāre e ʻangaʻanga moni ʻakaʻōu, me kāre te auē nei, me kāre te noʻo mataku ʻua mai ra i roto i te ngutuʻare. Ka ʻakapēʻea tātou? Te ʻāpiʻi mai nei te peroveta Isaia ē, kia ʻirinaki tātou ki roto i tō tātou Atu, nā roto i te pure, e pērā katoa i te tauʻanga i tāna Pīpīria. Te nākō nei te roaʻanga o tō tātou ʻīrava, ē te ʻakamata nei ʻaia i te māroiroi nō te ʻāpikepike, e potopoto te aʻo o te aronga māpū, e mate ʻoki tō te roiroi, e te au tangata i inga tākiri roa ʻia ki raro. Ko te aronga rā i tāpapaʻia e Iehova, e rauka ia te māroiroi ʻōu. E rere rātou ki runga i te pēʻau mei tō te au ʻaito ra. E ʻoro rātou e kāre e roiroi, e ʻaere atu ra ʻoki rātou e kāre e potopoto te aʻo. Te karanga nei a Pauro i roto i te Korinetia 2, pene 1, ʻīrava 8 ki te 9. Kāre ʻoki mātou i ʻinangaro e te tae ake, kia kore kōtou e kite i tō mātou mate, ka rokoʻia mai ei mātou i Asia ra. E rōmia ʻua ʻia mātou, kāre atu ra e māroiroi. E kāre rava mātou i manako ē, e ora. E manako mate tō mātou i roto i tō mātou ʻua rāi, kia kore mātou e ʻirinaki ki a mātou ʻua rāi, ki te Atua rā, ē tei ʻakatū i te mate ra. Kia ʻakameitaki mai te Atua ia tātou kātoatoa i roto i te ingoa o te Metua, te Tamaiti, e te Vaerua Tapu. ʻĀmene. Talofa and Pacific greetings. We have made significant progress in our fight against COVID-19, and I want to thank everyone for your hard work. But our journey is far from over. COVID-19 is still present in Aotearoa New Zealand and around the world. And while that remains the case, we must remain alert, work to manage the risks, and keep everyone safe. Due to COVID-19, we have had to adapt in the way we communicate and engage with our families, friends, and communities. I know it's been challenging, but I'm so proud of the way we have risen to that challenge. Our cultural values, our languages, our stories have kept our families connected and engaged, safe and strong, right across Aotearoa during these uncertain and difficult times. I'm so proud of all of our Pacific people. Thank you for keeping our community safe. Fa'afetai tele mo te tapua'inga mamana. Thank you for your prayers of support for our Prime Minister and members of Parliament. The next leg of our journey is to rebuild our Pacific economy. Budget 2020 will help so Pacific peoples are not left behind and missing out on jobs and business opportunities. I firmly believe that you, our Pacific community, will lead the work of this recovery. We must work quickly to provide security for our families with good incomes, jobs, and homes to keep everyone safe. It is now more important than ever before that we work collectively and at pace to achieve our vision of a confident, thriving, prosperous, and resilient Pacific Aotearoa. Kia kaha. Tē manamana tā'ai nei koe, mataku mē kore rā māri kaungā kore tēnā manako nō'ou, ka 'akarakara atu tātou ē ka 'akapē'ea e rauka ai ia tātou i te 'akatano i tō'ou manako. Mē rauka ia koe i te 'akatano e te 'aka'ou i tō'ou manako, ka mako rāi tā'ou 'anga'anga e tō'ou 'akaari'anga mai i tō'ou tū. Teia tēta'i au rāvenga. Ta'i, 'akano'o atu i tēta'i ngā'i pukapuka takakē, o'ora atu i te moenga. Komakoma ma te 'au e te marū. O'ora atu i te vaerua tāpapa mārie e te 'inangaro. 'Akatino mau atu ki runga i te raverave'anga i tēta'i au 'anga'anga ma te mataora ki te au tangata i te pae mai ia koe. Komakoma atu ki tēta'i au taeake nō runga i tō'ou tūranga manako teia'a e te manamanatā. Ko te porokarāmu Catch Yourself a te LeVar, ka tauturu te reira i te 'akamātūtū i te piri'anga o te ora'anga ngutu'are tangata i teia tuātau e 'aere nei te maki COVID-19. Mē ka 'inangaro koe i te kite mamao atu ki roto i teia, 'a toro atu i te kuperoro uira, www.levar.co.nz. Kia orāna tātou kātoatoa, tōku ingoa ko Joe Glassey Rasmussen. Mē ao rāi ē, tei konei rāi koutou. Nō te mea, e niusi pu'apinga tā tātou ka 'akarongo i teia hepetoma. E mea pu'apinga roa kia tuku tātou i tahi vānanga, meitaki poria. Kua rauka ia tātou i te noho ki roto i tō tātou au punupunu e rua marama, nā roto i te noho meitaki'anga, tākotai'anga, ma te kimi rāvenga i te pāruru'anga kia meitaki te ora'anga o te au tangata i ta'a ia tātou. Ko mātou te rahi'anga o te au aronga 'angaanga pu'apinga i teia henua, tei ia mātou katoa te au ngā'i 'angaanga solei, tāmā, hākono ma te rahi'anga o te au aronga 'angaanga o te tuapāruru maki o Nūtirēni nei. Kua 'angaanga tākotai mātou i te hākono'anga i te rahi'anga o te au tangata maki i Nūtirēni nei. Nō reira, mē ko koe tahi e 'angaanga ana te au aronga o te tuapāruru maki, e pērā te au tangata e tiaki nei i tā tātou hānau tamariki i te hare, ma te 'akatere'anga i te ngutu'are, tē karanga atu nei mātou ē meitaki poria. Tā māri koutou i rauka ei ia mātou i teia tūranga. Ia tātou e hoki 'akahou nei ki tō tātou au ora'anga, hākono'ia koe, mē kore ano sāsare, kia 'akakoromaki katoa tātou i anu tangata e 'akamanako nei ka 'akapē'ea rātou i te hoki 'akahou'anga ki tō rātou au ora'anga tikai. Nō reira, kia manuia ma te 'akameitaki atu nei ia koutou pauroa. Kia tauturu mai te Atua ia tātou kātoatoa, te Atua te aroha. Meitaki poria kia koutou pauroa. Kia orāna katoa tātou i te aro'a nui o tō tātou Atu ko Iesu Mesia. Kua riro teia rā kia 'ārāvei 'aka'ou tātou o tā mātou tu'anga 'openga. Teia 'aka'ou mātou nō te o'ora atu i tā mātou tu'anga 'openga. Ka ta'i nei tātou ka kite i teia tū e tupu nei i roto i tō tātou ora'anga. Ngākau parau tikai au i te ʻoʻora atu i tā mātou i rave ana i teia ngā ʻepetoma i topa. ʻIrinaki au ē, kua pērā katoa kōtou e te ngutuʻare tangata i te tunu mānga, te ʻīmene, ē te vai atu ra. Noʻo ra mai, ē kia vai teʻateʻa mamao. Meitaki tika ai tātou i āru i te au ʻakaueʻanga. Kia ʻakameitakiʻia te Atua kia kōtou e te ʻiti tangata Kūki ʻAirani kātoatoa. Ko kōtou tei ʻōronga mai tō kōtou tuātau i te mātakitaki mai ia mātou. Kia manuia kōtou nō te tuātau ki mua. Kia ʻakameitakiʻia te Atua, ko kōtou i mātakitaki mai ia mātou. Kia orāna ē kia manuia. Come on. Other side. Yeah. So the purpose of today was really just to get the fruit packed so it's ready to go out to our families. Oh my gosh, it worked! Oh my gosh, it worked! Yeah, buddy. Let's go. Okay, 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 okay. Wait, can I do it actually? Yeah. Tā tātou tuʻanga ʻopenga i teia tuātau, koia ʻoki nō runga ia kōtou, e te ʻiti tangata. Kua pau ia tātou i te 10 ʻepetoma ki roto i teia rāʻui. I teia nei ē, tei roto tātou i teia tuātau, kua kite ē kua rave atu tātou i te au rāvenga ʻōu, ē te tūkē ʻuāke rāi, nō te pāruru ia tātou mei teia maki COVID-19. Kua tū mai tō tātou ʻiti tangata ʻangaʻanga i roto i te tuʻanga rapakau maki, te au taote, te au nēti ē te vai atu ra, nō te tauturu ia tātou i te raveʻanga i tā rātou ʻangaʻanga, tauturuʻanga ia tātou nō teia maki. Kua tū katoa mai tō tātou ʻiti tangata i roto i te tuʻanga tauturu o te ropiropiʻanga ngutuʻare nō te tauturu mai i te tuʻanga tūkaui o te kai ē pērā katoa te oraʻanga meitaki i roto i te ngutuʻare. Kua tū katoa mai tō tātou au pūʻāpiʻi i te ʻakatina mau ē kia ʻaere ʻua atu rāi te ʻāpiʻi o tā tātou ʻānau i te ʻāpiʻi i teia tuātau ia rātou i te ngutuʻare. Kua rauka katoa ia rātou i te ʻakakitekite atu kia kōtou e te au metua nō runga i te ʻāpiʻi e tukunaʻia nei ki tā kōtou au tamariki. Ko mātou, ē tō mātou au taeake i roto i te tua ʻakakitekite, kua rave rāi mātou i tā mātou tuʻanga, kia kite ʻua mai rāi kōtou i te au karere i roto i tō tātou reo Māori. Kua noʻo rāi tō tātou ʻiti tangata i roto i te tuʻanga ʻakapuʻapinga, mā te tautā ē te ʻakakoromaki kia ʻangaʻanga ʻua rāi tō tātou ʻiti tangata ē tauturu ʻoki i te oraʻanga i roto i te ngutuʻare. Kua rauka katoa mai tētaʻi au rāvenga ʻōu, nō te raveraveʻanga i tētaʻi au ʻangaʻanga ʻakapuʻapinga, tei riro ei āruʻanga nā tētaʻi maʻataʻanga tangata i Niu Tīreni nei. Kāre ʻoki e rauka ia tātou i te ʻakangaropoina atu i te au tangata e ʻangaʻanga nei ki roto i tō rātou ʻōpati, tei mua i te mata tangata, ē pērā katoa rātou kāre e kitenaʻia atu e te mata tangata i roto i te au ʻōpati o te kauvamani. Tē vai katoa ra ʻoki te puku atu ē te pātē o tō tātou au putuputuʻanga, tō tātou ʻiti tangata Kūki ʻAirani. Kua rave māroʻiroʻi tikāi te au tāvini o te Atua i tā rātou ʻangaʻanga i teia tuātau i roto i te rāʻui, mā te tiratira atu i te tāʻangaʻanga atuʻanga i te au rāvenga e vai nei nō te reira tuʻanga ʻangaʻanga. Kua arataki rātou i tā rātou tuʻanga i rotopū i te ʻiti tangata, ē te au ngāʻi tei anoanoʻia rātou kia tāʻangaʻanga atu i tā rātou ʻangaʻanga, ē kua tāʻangaʻanga katoa atu rātou i te au mārama ʻōu, kia ʻakameitakiʻia te Atua. Kua ʻinangaro katoa mātou i te ʻakameitaki atu ia kōtou e tō mātou au metua i rotopū i tō tātou ʻiti tangata i teia tuātau, nō tō kōtou mārama ē tā kōtou kite i te ʻakapūmaʻana ē te aratakitaki mārieʻanga i tō tātou oraʻanga i roto i te ngāʻi urupū tangata ē pērā katoa i roto i te au ngutuʻare. Kia tātou kātoatoa e taku ʻiti tangata i teia tuātau, meitaki maʻata nō tō kōtou vaerua tāʻokotaʻi. Kua kauraro kāpiti tātou ki te au ʻakaueʻanga tei tukunaʻia mai kia tātou e te kavamani ē pērā katoa e te tua pāruru i teia tuātau e tomo nei tātou nā roto i teia maki. Tē vai nei rāi teia maki i rotopū ia tātou, nō reira, kia ʻaere ʻua atu rāi tā tātou hāruʻanga ē te kauraroʻanga i te au ʻakaueʻanga tei tukuna ʻia mai ki rotopū ia tātou. I'm never gonna let you down. You had me covered with nobody round. Standing strong in your love today. I owe it all to you. There ain't nobody who can take your place. Your beauty given is my saving grace. Oh, sincerely yours. I owe it all to you. Oh, I'm never gonna let you down. You had me covered with nobody round. Standing strong in your love today. I owe it all to you. There ain't nobody who can take your place. Your beauty given is my saving grace. Oh, sincerely yours. I'm never gonna let you Noaʻa e Ngārue, Foiaxia. Noaʻa e Ngārue Lelei ma Foiaxia. ʻAkaue laʻi ki te ngahua ʻakamakamaka. E rangi nō korakora mei kakaʻiaki maʻaka, Kapitani Jacinda. Totoka ʻakaoti, vinaka ʻakalevu. Meitaki maʻata, tei mua rāi kōtou ē mātou. Ka kite. ʻAkafetai ʻakamālō kia koutou katoa. Mālō, ko hē taʻi fiafia ē ola lelei tō tātou maʻu i te ao nei. Mōmea. E kavatu he ʻakafetai laʻi lele mo nā ngaluenga nā ʻakaʻenga ʻia. Mālō lava, ʻakafetai tele lava. Well done and thank you very much. I'm never gonna let you down. You had me covered with nobody round. Standing strong in your love today. I owe it all to you. There ain't nobody who can take your place. Your beauty given is my saving grace. Oh, sincerely yours. Sincerely yours. Inā, meitaki maʻata kia kōtou kātoatoa e taku ʻiti tangata, nō tā kōtou kauraroʻanga ē tā kōtou āruʻanga i te au ʻakaueʻanga ē tā kōtou ʻangaʻanga kāpitiʻanga, kia kore tātou e tō ʻia e teia maki i teia tuātau. Nā te Atua e tauturu mai ia tātou, kia vai rāi tā tātou pure nō tētaʻi ki tētaʻi, te aroʻa ki tētaʻi ki tētaʻi, ē nāna rāi e ʻakameitaki mai ia tātou nō teia au tuātau ki mua. Inā, kia vai rāi te aroʻa ki rotopū ia tātou, noʻa kia kōtou, kia orana, ē kia manuia.